Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Ti balasa, analaag. Adday di agnagan, iti dalya, ubing. Maysa, abalasang, analaad. Kanayon, amasair, gapo iti kinalaad na. Ngam iti likodan dayta, nasingpat, kan nasaya at matlatta abalasan. Iti maysa nga aldaw, kat. Wow! Nagpipintasan dagiti sabong yo. Da kayo amasetas ko. Maragsakan amang buybuya kada kayo. Ay na, mabang-ara nakpay. Kasta agsabong kayo iti nagpipintas. Nagbabanglo dagiti sabong yo. Sige, tasibugan kayo manan. Iti kasta, saan kayo amalaylay? Inaldaw kayo asibugan. Hoy! Laad! Ha? Nita, si kamot gayam. Wan, lumabasakla ko maditi paraangan nyo. Ngam natalyaw ko dagiti agkakapintas asabong mo. Nagpipintas daan niya. Kanayon ko ngamin ida nga aywanan. Ngam... Ay na, no kasano ti kinapintas dagiti sabong mo, kasta mo ti kinalaad mo. Uyawinak manan, Nita. Katwan mat, naglaad ka. Ay, piman ka mat. Kaasi ka pay. Taapay ngamin akasta ti pan nakaiparaswan. Sige pinakon. Labasan ka pa dito paraangan nyo. Anyan, apa nanguyaw kanyak ni Nita. Makapasay. Anday ta, naikakon iti danom to'y timbak. Ay, daytoy kat ti madi. Ta medyo adayo ti pagsakduak manipod ije balay. Ngam sa nabali, nairawama kon. Hoy! Alalya! Ha? Apa nga da ka dito ipopon? Alalya! Sa anak nga alalya. Tao Kasano ako na matao ka? Kat naglaad kan tubay. Makapaalyaw na itarupam. Ha? Apay ka di akasta kayo. Ha? Tabay? Dakes ka di no ibagak tagpaisaw? Ha? Sige, inakon. Bit-bit akong titimba. Anyamatan, apay akin og taram titimbak, George. Naibalangan ti danom asinakdo. O di agsakdo ka manan. Apay anagalas ti ugalim. Mala, pumanaw kan. Tamangan no matungpak pa itarupam alaad. Masurunak ka makakita iti rupam. Ha? Apay akastoy ti mapaspasarak na nang... Apay akanayon ang amasair. Dalya, anak. Apay ngamin alaadak. Kat saan kayo mat-alaad? Ay, kwa anak. Imala ka ngamin ikipuliday di tatang mo. Ngumday di tatang mula ti katauran kadakwada amin. Kanayo naglaka din amasaksaktan nanang. Maala, bayam idan, anak ko. Saan mula ka nga italtalag dagiti manguy-uyaw ken ka? Saan kan nga agsangit, anak ko? Saan aday ka ba nagtipagsangsangitam? Basta ti importante, awan ti dakas nga ar-aramidem, iti padam a tao. Hiya! Hiya! Ijay banda ti pagturungan ta, kabalyo. Ijay ti paginanaan ta. Hiya! Hiya! Hiya!
Wow! Nagukradan dagiti masetas ko. Nagpipintas da. Ya! Ya! Adda nagtagi kabalyo magturong dito eh. Ya! Ya! Ho, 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 ho! Ho! Nagtaer a lalaki. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ha? Kuha. Oh, di kag dumog, kabsat. Sa anak ama ikari ang makisarita itikaskan ka anataer, kabsat. Anya tinagan mo? Ha? Dalya tinagan ko. Siyak ni Prinsipe Francis. May saka a prinsipe? Kasta nga rod. Anya ti maipay ko, apo prinsipe. Mabalin ka diti makainom iti danom yo. Ni, uwan apo prinsipe. Mabit na ang tenak mga laiti inumam. Agyaman Dalya, ha? Nabang-ara nak ngay minom. Apo prinsipe. Talaga nagpipintas dagiti masetas dito ya. Uwan apo prinsipe. Gaputa kanayon ko atari patuan. Isuda laangan tilinglingay ko, apo prinsipe. Isuda ti mga agas iti sakit amarikrik na. Tunggal uyawundak dagiti tattao nga adda iti aglawlaw ko. Uy-uyawan da ka? Uwan apo prinsipe. Ngabsak, saan ka nga uyawan? Apo prinsipe. Saan narumbang ama uyaw ka, Dalya? Agsipod ta na saya at kaatao. Apo prinsipe. Sige ha, kabsat. Inakon. Ituloy ko ti agpaspasyar. Sige, apo prinsipe. No kayat mo, dumagas ka dito'y iti panagawid mo. Tamang purusak ka dagiti sabong nga isagot mo iti kaayan-ayat mo. Agyaman ha, Dalya. Nakitak ti panagsarsarita yu itay iti nagtagi kabalyo a lalaki. Ha? Uwan. Nakiinom la dito'y. Di ka mala nagbayin ang nakisarsarita kan kuana? Kundi isem kapay? Anya. Hoy, agraraman! Saan nakaakayat dayjay ang nataer a lalaki? Dagitikas kanyak ang nagpipintas ti kayat na. Ay, di pa ila siyak ti nakasarita na. Sige, panawan kan dito'y paraangan nyo. Laan. Anyan, Ninita. Talaga nagsakit ti panagsasaon na kanya. Ngam sa nabalin, jaklatan ikaskaso. Nagpipintas dagito'y asabong anak ko a prinsipe. Nagbabanglo da pay. Intad ti may sabalasang inakaray na. Kuna na nga itad ko kano iti kayan ayat ko. Ngam awan mat kayan ayat ko. Isuada kayo ti pangtidak. Kasta ka di? Ayam, maayo kadagito'y asabong. Intad ti may sabalasang nga mauy-uyaw. Gaputan na laad ti rupa na. Anya? Ngam para kanyak. San arumbang nga uyawan dagiti kasken kwa na. Nang runa ket nasaya ti ugali na. Wan, anak ko a prinsipe. Pudnot ako nam. Ala, awisam to dito'y palasyo. Takayat ko atang danan amang aywan iti hardin ko. Taamok, analaing amang taripato iti sabong. Sige, inakaray na. Matungpal ti kunayo. Ay na, nagmayat ti Marisyo ita arabi eh. Da kayo amasetas ko. Naglawag amakita kayo. Gapo iti lawag ti bulan. Nagpipintas kayo. Ken nagbabanglo kayo. Kuma. Sabong akmat akas kada kayo. Tapno sa anak kun ama uy-uyaw pa'y.
Naimbag arabiim, Dalia. Nagpintas ka, babae. Nagpintas pa iti kawas mo. Sakit. Adda pa'y sabsabong anay korona di ta ulom. Nakapimpintas ka. Agyamanag, Dalia. Sa anak a maikari a kasaritam, napintas a babae. Maikari ka launay, Dalia. Nangag ko ti imbagam kadagiti sabong mo. Ako ma, kat sabong kamat akas katakwada. Mariknak ti marikrignam, Dalia. Ti sakit nga ipapaay dagiti kaarubam, gapu iti pananguy-uyaw dakan ka. Iso nga ita, kayat ko nga agbalin ka anapintas. Manipod ita, agbalin ka anapintas. Anya tinapasama kanyak. Napintas a babae. Nagbalin kan anak kapimpintas a babae. No kasano ti kinapintas ti ugalim. Kasta mo ti kapintas ita, ti akinruar alangam. No kasta, sika ni Dalia, nalibnos a balasang? Siya, apo prinsipe. Pinagbalinak anapintas ti maysa nga engkantada. Gapot na maasi kanya. No kasta nga rod, ad-adda pa'y apimintas ka. Gaputano kasano ti kinapintas ti akinruar alangam. Kastama ti kinapintas ti ugalim. Anya ti maipaay ko, apo prinsipe. Awisan kay jay pagarian mi. Kaya't nakamakita ti inak aray na. Matungpal, apo prinsipe. Nangagyo ti imbagak. Ti kayat ko, agkalaysa kayon iti kabiitan a panawan. Sa anak a maikari, apo Reyna. May saak laidian na laad a balasang. Nakurapayak launay. Nangag mo ti kinon na ti inak aray na, Dalia. Iso nga kalay satan. Apo prinsipe. Sika ti kayat ko ang maasawa. Gapo iti nasaya at akababalin mo. Kasta ti damag ko, George. Asawa itang timay sa prinsipe ni Dalia nga inuy-uyaw ta. Uwan niya rod. Nakabakbak ng itan ni Dalia. Kan nakapimpintasan. Ay, adayo anapimpintasan ngam siya. Mabainak pa yun, George. Uwan niya rod. Tinasaya at mapantay ti pagaryan ti Rena. Taagpakawan ta. Napakawan kayon adwa. Ken kastamad tandag iti daduma pa'y akalugaran tayo. Anangoy uyaw kanyak. Di kayag danag. Ta sa anak anagimula iti sakit tinakam. Agyaman kami, Dalia. Agyaman kami ti panangpakawan mo kada kami. Kat agbalbaliw kami. Saan gayam arumbang nganoy uyaw da ka idi. Ay, sorry. Lipatin tayon tinapalabas. Ala, umay kayo. Mapantayo iti hardin. Ijay tayo nga agsasarita. Taag pa isagana ak itinabak ng ataraon apag sasangwan tayo. Dalia asawa. Ad-aday ta nadayawan ka. Gaputasan ka nagimula iti sakit tinakam kada kiti nakabasol kan ka. Saan arumbang akas ti aramida? Asawak a Prinsipe Francis. Nudikat ibilang ko ida apagayam. Gapo iti dayta. Ad-adda manen ti panagayat ko kan ka. Ket sapel ako mata di ka agbaliw. Patgak nga asawa. Saan to apulos? Patgek nga asawak a Prinsipe Francis. Nagtultuloy ti kinapintas ni Dalia ubing. Gapo tanasaya at latta ti ugali na. Kat gapo iti kinasaya at ti kababalin na. At addapay nga inayat kan impatag ti asawa na ani Prinsipe Francis. Kat naragsakda aginggat ingana. Bueno ubing,
Ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kantay to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.